Сау бол, сау келериз бек, ори, ора, дара. Атанг атлы жууугъубузду, ори, ора, дара. Сен да жууукъ этейик, ори, ора, дара. Къыз керек эсе берейик, ори, ора, дара. Той керек эсе этейик, ори, ора, дара. Нарт улу Ёрюзмек, ори, ора, дара. Къабасыны башы къынады, ори, ора, дара. Нартха кесин сынады, ори, ора, дара. Тойларына киргенди, ори, ора, дара. Къобузчуну алгъанды, ори, ора, дара. Юйге да игилик. «Адабият ушакъла» деген кезиулю бериуюбюзге къараргъа чакъырабыз. Бюгюн биз филология илмуланы доктору Малкъондуланы Хамитни «Карачаево-балкарский нартский эпос» деген жангы китабыны юсюнден айтырыкъбыз. Былайда муну дагъыда къошагъы барды: «Теория, историзм, самобытность» деп. Энди бу китапны алып окъугъан адам эслерикди, мында кёп жангы зат барды, Хамит. Сен аны кесинг алай-алай башлагъанса. Бу жаны бла къабартылыланы, абхазлыланы, дюгерлилени алып къарагъан заманда аланы жетишимлери бизден эсе къайда игиди. Ингушла бла чеченлиле да арт заманда иги жетишимле этгенле, биз аладан артдаракъ къалабыз деп алай жазаса муну аллында. Ол айтханынг магъанасы неде эди? Мен былайда бу затланы илму жаны бла айтама. Ол илму, Тинтген, эпосну тинтген жаны бла. Тинтген илму жаны бла айтама мен. Нек дегенде, 1974-чю жылда Азрет Зуберович Холаевни «Карачаево-балкарский нартский эпос» деп китапчыгъы чыкъгъан эди. Андан сора ма бюгюннге дери монография жокъду. Бу илму монографияны айтама мен. Ха, ха. Сора ол илму бла чыкъмагъан, ол, неме дейим мен, ол башха изданияланы мен неме этмейме. Мен аны окъумай къалмайма, так? Но мен ала бла былай кюрешмейме. Аны себепли, конечно, осетинледе кеслерини секторлары бар, нартоведение деп. Алада беш-алты адам кюрешеди нартский эпос бла. Ну, черкеследе да, къарачай айтсанг, адыклада къалайды, бу Адам Гутов юч-тёрт китап чыгъаргъанды. Ха. И потом ол тилин тинтеди, поэтикасын тинтеди и так далее. Адыгейледе да барды бир къауум адам, дейли, былай спорный затлары болгъанлыкъгъа, былай кюлкюлю затлары болгъанлыкъгъа, ол гадага тилинде кёп немелери да барды. Былай, дейик, хауа. Абхазлылада Зураб Жапуа деп бар. Ол юч китап чыгъаргъанды нартский эпосну юсюнден. Ол последний китабын манга ийгенди, ол былай бек тынгылы китап, поэтика бла кюрешеди. Бу бизни нарт эпосубузгъа Танзиля Мусаевна Хаджиева чыгъаргъан. Москвада. Москвада ол текстле жокъму? Академия наукда чыгъаргъан. Ол да анга окъуп, бек уллу багъа береди. Энди андан сора дюгерлени айтдым, алада ма бусагъатда Чибиров деп атасы жашла кюрешелле нартский эпос бла. Сора ары дери алада ол Гуриев деп да болгъан, Тамерлан Александрович, Монголиягъа бирге баргъан эди. Андан сора Василий Иванович Абаев деп, ол дуниягъа белгили. Абаевни юсюнден мени бусагъатда Кабардино-Балкарский научный центр «Вестникде» статьям чыкъгъанды, бир печатный лист. Ол да, не билейим, дюгерле сёлешелле, тюз айтхан жеринде мен аны бла неме этген этеме, былай. Бир кесек даулашхан. Даулашхан этеме, энди хар бек тюйюл турурча эм кесине да. Алай дунияны башында адам неме этмезча терс затлары барды. Сёз ючюн, алай айтады, монголладан келгенди бизге эпос деп. Къалай келгенди? Монголну аягъы бери 13-чю ёмюрде келгенди, жангыз да. Ары дери монгол келмегенди бери. 1218-чи жылда келгенди, ары дери келмеген. Значит, есть монголланы бла тюрк халкъланы бир жерде жашагъандыла, бурун тиллери бир болгъанды, лексикалары бир болгъанды. Керти да, мен окъуй тургъанма, Рассадин жазып окъуна, нарт деген сёз, нарта деген сёз, бу монгол сёздю деп. Но хо, алай окъуна болсун, анга да ышаныргъа къыйынды. А тюрк миллети биринчи бери келгенлери экинчи векде келгенди. Тюркле. Хамит, ма, кечгинлик, мен былайда аны сорургъа деп тура эдим энчи. Мен аны ма былайда экинчи деп салып, анга мен да эс бургъанма. Былайда окъуучулагъа ангылатайыкъ аны. Сен башында айтдынг, Абаев, нартланы тамырлары асламында монголладан келеди дейди да. Сизни оюмугъуз а монгол, тюрк, экиси да къурайла дейсиз да, былай алып айтханда. Монголо-тюркский дейсиз сиз. Ну, ол да айтады аны, алай былайда ол алай асламында монголлагъа береди биринчиликни. Биринчи. Былайда мен неме дейме, ол терс болду дейме. Терс. Монгол дегенинг вообще терс болады. А если тюрк-монгол бла келген эсе уа, анда, значит, тюрк да болады. Значит, получается, где-то экинчи ёмюрден келип тебиреген эселе, экинчи ёмюрде, артда тёртюнчю ёмюрде, Аттила бешинчи ёмюрде келгенди. Сора ала къуру халкъланы къырып турмагъанла, культураларын келтиргендиле. Тиллерин да, эпосларын да, культураларын да келтиргендиле. Былайда бек аман къыйынды расшифровать этген аны. Кетди да, даже тюрк-монгол тилден окъуна келе эсе окъуна, ол кетди болурму деп. Сора тюркле къуру кеслери келмегендиле да, келгенлеринде монголла бла экинчи, ючюнчю, тёртюнчю ёмюрде да окъуна. Аттиланы эки сураты барды Европада, кеси сау заманда этилген. Экиси, ну, онда былай бир алаша адам, кёзлери къысыкъ, бир башы уллу бир немечикди, былай бир, аллай бир жигит зат болгъан болур. А былайда аны ол монгол деген бир да ушамайды. Кертиги ушамайды. Ол тау, жер, суу атлагъа да хазна бек келишмейди да, эпосда тюбеген. Энди эпос бу къалайды, тейри, муну тамыры бек эртдеден келе болур. Бу, былада, арт заманда дюгерлени, астиллени ичлеринде бек учёныйле болгъанла. Эге, былайда бурун тюрк халкъларындан да кёп зат ётген болду деп. Ол кертиге ушайды. Ну, аны былай мен ол илму ишлерин окъуйма алай, тейри, кёбюсю бу Василий Иванович Абаевни айтханларын повторять этелле. Алайда кёп неме да барды. Адам илмугъа келишмеген зат. Сёз ючюн, ол Сатана дей, ол Сатана. Ха, ха, аны айтасыз мында. Къарачыгъыз, къалай айтады Василий Иванович Абаев. Сатана дейди да, астилле айталла деп. Дюгерле Сатанай дегенни уа келтирмейди. Миллер Сатанай деп, алай жазады. 19-чу ёмюрде окъуна. Мен аны келтиреме китабымда. Ха, барды. Сора сен Сатана деп къойма да, Сатанай да де, жаза эсенг. Экинчи, мен мында, кёрюрсюз бир, энди мен аны жазгъанма, так, жазама. Ол Умай деп болмагъанмыды? Ха, Умай бийче. Ха, ха. Тюрк-монгол дунияда эпосунда ол божество материнства деп. Ха. Излей кетип бир документ тапханма. Ол Умай бийчени суратында Сатан Ате деп жазылып турады. Аны Кляшторный жазады. Ол выдающийся тюрколог. Аха. Ол алай бош тюрколог тюйюл, ол бек выдающийся. Сатан Ате, сора аны бюгюн тилге кёчюргенде къалай болады? Ол Сатан, ну, ана, мать Сатан деп. Аха. Сатан деген, тюрк словарлагъа къарагъанма мен. Мать Сатан деп турады. Мать Сатан, а Сатан, так, мать Сатан. А кеси Сатан деген сёз, ол коренни магъанасы къалай десегиз да, алайда благородныямыды. Сора былайда не айтырыкъма мен, вот, къыргъызлада, къазакълада бюгюн бек сыйлы атха ма бюгюн берелле. Эртдеден бери берелле. Салтанай деп. Аха. Бергенлей турады. Ха, ха, ха. Бюгюн бюгече да, так? Ол а именно ол Салтанай бла Сатанайны магъанасы абсолютно бир болады. Но бек сейир этгеним, Умай бийче, так, документ, факт келтиреди. Кляшторный. Вот. Ол Монголияда да, Китайда да кёп кюрешгенди. Ол тюрк немелени, жыйып, памятниклени. Вот, кесини кюрешгенме, кюрешгенме, бир неме. Былайда айтыргъа, мен немеди ол, историзмге къарайма, так? Ха. Историзм теория, теория да бар, алагъа къарайма мен. Ол, энди былай, теорияны юсюнден айтсам, былайда энчи нартский эпосыбызны тинтиуде Азрет Зубеирович Холаевни барды къыйыны, сау болсун. Биринчи китапчыкъны ол чыгъаргъанды, китабын. Андан сора Хаджиева да бу нартский эпосха предисловиясы Москвада чыкъгъан китап. Но ол, айтайым, действительно бек терен магъаналы. Чынтты илму иш. Чынтты илму ишди. Башха бу къауум тинтиуле чыкъгъанла, айтама да, ол илму жаны бла неме этмегенлеге, этмегенле, илму немеле. Журтубайланы Махтини китапларын ол саннга салмаймыса? Ну, энди илму ишле, илму, айтама да, неме, научный апробацияны ётмегенле, мен ала бла уллу неме этмейме алай. Махтини китапларын окъумай къоймайма, анда да кёп иги затла да бардыла, интересный затла да бардыла. Вот. Ну, энди, конечно, спорный затла болмай къалмайды. Аллах сакъласын, бир илму ишими иги терен тинтмей къоймайма. Терен тинтмей къоймайма. Сора тинтеме десенг да, айтханыма айып этмегиз, былай тинтирча адам да азды. Былай, аны себепли мен былай ары-бери ийип, окъутхан да этеме. Къарагъыз. Да? Алыкъа бир адам манга, не билейим, мен да, ама айтхыла да болгъанла, немеле, но мешать этгенле, аман неме этгенле болмагъандыла. Ну, илму алай болады. Алай, Аллах сакъласын, илмуда жангыз да мен тюзню жазама, мен жазгъаннга тынгылагъыз, не билейим, мени оюмум былайды, анга эс буругъуз деп тургъан, ол илму болмайды. Тенглешдирирге керек, бир-бирге къараргъа керек, тынгыларгъа керек. Иги немеден ётерге керекди, апробациядан тынгыларгъа керек. Энди, Хамит, ма былайда бу соруу келеди эсиме. Мен, Аллах сакъласын, бир сизни бир-биригизге эришдирген, бири аман, бири осал дегенлигим тюйюлдю. Алай Махтини ишлерин окъугъан адам, ол кеси билликди, ол алай айтады, аны оюмуна кёре, къарачай-малкъар эпос аллы, ахыры болгъан ол бир уллу цикл дейди. Сиз аны бла разы тюйюлсюз, хар цикл кеси энчиди, аллы, ахыры болгъан, алай ол бары да бир уллу, былай чыгъарма тюйюлдю дейсиз. Энди айтайым, телевидение бу илму конференция тюйюлдю, телевидение. Илму неме да тюйюлдю, телевидение. Тюйюлдю, алай биз билирге сюебиз. Кесими оюму айтайым. Хау. Бир жерни башында письменный эпос болмаса, письменный, сёз ючюн, къолу бла жазылгъан, так, эпос. Энди Гомерни айта, так, неме, аллай болмаса, жерни башында бир эпосну былай немеси болмайды, ахыры болмайды, как таковой, понимаете? Приблизительно ол аууздан келгенини ахыры болмайды. Ну, бизде аны айтыргъа кюрешген да Танзиля да былай, ахыры былай болады деп, так? Ол артында, ахырында, бек ахырында нартла, так? Нартла бери келдиле, ары кетдиле, аны аллы, ахыры болмаймыды? Хау. Аны бла да, ол да спорныйды, ол ахыры болады деп. А завершающий неме уа, айтханча, аллай неме, аллы чётко былай болуп, арты чётко былай болуп деп. Сёз ючюн, бизни нартский эпосубуз, анда специальный менде раздел барды. Бек аллы тюз немеден келеди, ол тюрк мифологиядан келеди. Анда памятникле бла бизни нартский эпосубуз совсем Кавказ эпосдан башхады. Ол жаны. Да, вот. Сора манга дери жазгъанды, Танзиля, сау болсун, Фук деген, Эмеген деген, ала, аны тюрк дуниядан келеди, эски тюрк дуниядан келеди. Не билейим, ол мен айтханым, керти эсе Сатанайны юсюнден. Ол, анда бек уллу зацепка барды. Алай эсе, ол керти да, андан келип, ол тюрк дуниядан бери келип, а тюркле уа, айтайым мен сизге, 6-чы ёмюрде кърал къурайла да, дунияны башында болмагъан. Великий тюркский каганат. 6-чы ёмюрде. Ма андан Маньчжуриядан, Тихий океандан тебиреп Европагъа дери. Сора артда уакъ-уакъ къралла къурап, бир-бирлерин къыргъанлай туралла. Бир-бирлерин къыргъанлай, къыргъанлай, къыргъанлай туралла. Ну, энди аны къояйыкъ, неме тюйюл. А сора аууздан ауузгъа айтылгъан эпосну былай туура аллай немеси болмай. Ахыры жокъду деп, туура айтып къоялмайбыз. Ну, алай, нек дегенде, кёремисиз, алай Нартла къырылдыла, не билейим, кёкге учдула, ары-бери, это расплывчатады ол. Вот. То есть, ол иги да алай болгъаны. Юч-тёрт мотив бла бошалады нартла, ала дуниясы. Ма ол настоящий фольклор ол болады. Вот. А литературада уа, эски литературада болсун, немени къурал, человеческий комедияны да, ол да, так. А былайдан башлап, былайгъа дери бошайды да, сора къол салады. Аны немеси аллында башлайды. А нарт эпос уа, былайда айтайым, бу Кавказ нарт эпосда, бу бизни таулу халкъны нарт эпосубуз бек айырмагъа саналгъа боллукъду. Ну, бек айырмаладан бирлерине салайыкъ. Хамит, ма бу джангы китабынгда, биз башында айтып кетдинг, теория, историзм, самобытность деп, алайда айтылады. Бу самобытность деген, аны юсюнден айтхан заманда сен мында юлгюле да келтирип айтхан этесе. Бизни къарачай-малкъар эпосну энчилиги башхаладан недеди? Энди аны да айтайыкъ окъуучулагъа. Энди энчилиги неди? Энди былайда бир къауум мотивни айтыргъа боллукъду. Алай, айтайым, бу вечно живой деп, Хаконов деп бир философ барды бизде, бек толковый джаш. Аны бек интересли илму ишлери чыгъады. Энди менде мында былай бир кесек бёлюмчюк барды, пространство и время деп. Кёремисиз аны, кёк тейри, кёк тейри бла джер тейри бир-бирлерин алып, дебет, тууп, ары-бери. Алай башлана, башлана келеди да, артда уа Къаша тауну къатында, Къарашауай, алайда. Алайгъа келеди деп. Алайда уа бир къатын бир джашны элтип барады. Къайры элтесе, Сарыгёкге деп. Аллайгъа кёчеди. Сора Дон сууну боюнда чарыш болады да, ол чарышха Къарашауай да къатышады, Къайтыулу Сары-Асланбек деп. Ол эпосда, вот, именно эпосну джашагъаны, ол, ну, айтайыкъ так, то, что дышит эпос, так? Время бла пространство келишгени, ол бек иги саналады. Айтайым, любой аллай эпосда ол бек эски мотивледен сора да, так, сора немеле келелле, джангы мотивле келелле. Ол джанында бизни эпосубуз бек игиди, бек, бек иги. Экинчи, бизни энчилигибиз, самобытность, энчилик да. Сёз ючюн, бизни Сатанайыбыз бир Сатанайлагъа ушамайды. Бизни Юрюзмегибиз башха Юрюзмеклеге ушамайды. Дебет бизде да бар тел адыгейле зат, так, алай алада ачыкъ саналып къалады дебет. Бизде бек салынады. Или Къарашауайны алсакъ окъуна. Къаллай бир неме барды аны юсюнден. Эшерде, мени бек айтырыгъым, бу энчилигин, самобытностьну юсюнден, бизден сора Кавказны джюрютгенлеринде башха бир халкъда джокъду. 36-мыды, 37-миди джыр барды. Макъамлары бла. Богатырский нартский эпос. Так? Ну, Рахаев бла мен чыгъарыкъбыз, Аллах айтса. Ма ол, аны мен бек уллу джетишим. Ол башха халкълада джырланмаймыды? Джырланады, аз джырланады. Аз джырланады. Сора 1901 джылда Башир Далгат джазгъан. 1901 джылда джазгъанды Башир Далгат. Осетинлиле уяннганла, джазып тебрегенле нартский эпосларын, нарт эпосларын. Бу черкесле да энди юренип тебрегенле. А таулула уа, бизни айталла, таулула да дейди, да. Нартский эпос алыкъа джазылмайды, джыйылмайды, алай бютеу Кавказны халкъларындан эсе таулу халкъда бек, таулулада бек сакъланнганды нарт эпосу деп, алай джазады ол. Ол знаменитый этнограф Башир Далгат. Вот. Ол да аны бошунга айтмагъанды. Ол мында айланып, таулуланы юсюнден кёп джазгъанды. Аны бир айтханлыкъ иши да барды. «Легенды Чегемского ущелья». Былайда мен бу нарт джырланы джырлагъан адамланы юсюнден айтыргъа эдим. Вот, Аллах джаннетли болсунла, ол джырланы бизге, вот, келтирген. Ала манга дери да джазгъанла, аланы сау болсун. Ол нарт эпосну, джыр, макъам эпосну джазгъанла. Ала Мында энчи айтыргъа сюеме Холаланы Азретни, Хаджиева Танзиляны, жазгъандыла, Тёлепберланы Алим. Былайда макъамлары бла, ну, мен жетип, мен да аямагъанлай кюрешгенме. Энди аланы жырлагъанларыны атларын айтайым. Вот, ала болгъандыла Журтубайланы Къаншаубий, Аппайланы Ахмат. Сора бютюн да, вот, Яникойда жашагъанды Эттеланы Муса деп. Ол къарт киши бек иги жырлагъанды, Дебетни жырын бир да болмагъанлай. Ол Бегийланы Шамшудин, ол Сосурукъну ташдан туугъанында жырлагъанды ол туура. Хасанячы бир къауум къартла, жаннетли болсунла. Ала Базиев Къарамай, дагъыда бир къауум къартла Къарашауйну жырын бек жырлагъандыла. Къашатаучу къартла да алай. Къашатаучу къартланы эсиме тюшсе, мен айтайым, Тогъузаев Хамит деп болгъанды. Андан сора алайда Къашатауда дагъыда бир-эки, Гажонов Къаншаубий, бек, неме, сора Тёбен Чегемде болгъанды, къыл къобуз бла согъуп жырлай эди, Эттеланы Али. Андан сора Уллу Малкъарда бек аламат къартла болгъанла. Уллу Малкъарда бек огъурлу, эсли адамла. Хозаланы Хусей, ол нарт жырладан сора тепелени да жырлай эди. Бек ариу вариантны жырлай эди. Хамит, ауузлада кеслерини сюйген жигитлери, сюйген жырлары уа болгъанмыды? Малкъар ауузда бир жигитни сюйюп, Чегем ауузунда бир жырланы айтып, огъесе аллай жокъму эди? Айтайым, энди нарт эпос бек эртден келеди да, сёз ючюн, бютеу ауузлада бир сюйгени, жигитлери Къарашауай болгъанды. Къарашауай. Мен да айталлыкъма. Нек? Аны жашырыны неде эди? Ол былай последний герой болгъанды, жигитлик халкъгъа къаршы болгъанды. Былай жашыракъ неме болуп, батыр болуп, жашыракъ къаршы неме болгъанды, былай халкъгъа къаршыракъ болгъанды ол. Вот, аны юсюнден мен да билеме бир юч-тёрт жырны. Алай ёмюрде Аллах манга ол жаны бла артдагъы бермегенди. Жырларгъа. Жырларгъа. Ансы ачыкъ мен да айталлыкъма. Ну, Ёрюзмек, белгилича, бизни эпосубузну баш батырыды. Хау. Ёрюзмек нарт элни, нарт къралны таматасыды. Аны бла байламлы бютеу баш немеле, событияла, затла. Хау, хау. Аны юсюнден жырны бир малкъарлы киши, бир да болмагъанлай, бек аламат айта эди, Уллу Малкъардан киши, бир къарт киши. Вот, аны эсимде къалгъан бир кесек сёзлери да, макъамы да. Аны ачыкъ мен бир айтайым. Айт, айт, айт. Нартда барды беш батыр, воли орадара, бири артыкъ бек батыр, воли орадара. Бара жорта кетген элле, воли орадара. Уллу ёзеннге жетген элле, воли орадара. Уллу жылкъы кёрген элле, воли орадара. Ол жылкъыны да бёлген элле, воли орадара. Уллу отла кёрген элле, воли орадара. Ёрюзмек аланы ким болгъанларын билирге, ори орадара. Ёрюзмек, сенден батыр бир жокъду, ори орадара. Алай эсе барайым, ори орадара. Кимле болгъанларын билейим, ори орадара. Нетгенлерин кёрейим, ори орадара. Къатларына жетди Ёрюзмек, ори орадара. Нарт улу Ёрюзмек, ори орадара. Сайлагъанынгы алсанг а, ори орадара. Къалынын да салсанг а, ори орадара. Къалыны уа не десенг, юсюнгдеги желпегей, ори орадара. Тюбюндеги къоланынг, ори орадара. Алай эсе барайым, ори орадара. Мен нартлагъа айтайым, ори орадара. Къайт ызынга, Ёрюзмек, ори орадара. Патчахларыны къызыды, ори орадара. Къайтды ызына Ёрюзмек, ори орадара. Зат тапмады Ёрюзмек, ори орадара. Ала шайтанла бола. Хау, хау, хау. Шайтанла болалла да, сора... Ёрюсмек бла шайтанла. Сора къызны сайлагъанынгы ал, къалынын да сал дейди. Къолан дегени Ёрюсмекни атыды. Хау, хау. Желпегей дегени юсюнде кийген тонуду. Хау, бёрю тону. Къалын къашы желпегей, гелпегей, бёрю тону желпегей деп архаизмалары бар алайда. Айтама да, Аллах бир пахму бермеген эсе, макъам бермеген. Музыканы запоминать этеме, любой тонкостьну. Сразу, любой макъамны. Алай жырлаялмайма. Угъай, жырлатдыкъ, Хамит, сау бол, разы этдинг, сау бол, сау бол. Энди жырланы юсюнден айтхан заманда, Хамит, бу китабынгда биринчи кере береме дейсе Болат Хымычны юсюнден жырны. Нек чыкъмай тургъанды бюгюннге дери уа? Мен муну жазама да, сора унутуп къояма, къайры салгъанымы. Сора аллынча памятимде къалмагъанды. Сора бютюн да ол квартирадан юйге кёчгенлеринде, манга сормагъанлай, ол архивни ары этип, бери этип, зат этип, ма бюгюн чачалмай турама. Сора бир кере чача келгенимде, муну табып къояма. Болат Хымычны жыры. Но былайда Болат Хымычны жырында былайда келтирген да этеме, сау болсун. Муну бек интересный вариантын Биттерова Тамара жазгъан эди. Хау, айтаса. Айтама муну, хау, Журтубаев, ма бу Къаншаубийден мен эртте жаза тургъанма, муну, бу затланы да жаза тургъанма да. Не билейим, тасым болгъанла, нетгенле, ансы Къаншаубийден да жазгъанма, мен жаза тургъанма. Ну, бу неме уа, бу вариантын, Аллах ётюрюк айтмасын, дагъыда Булунгуда бир киши жырлаучу эди. Вот. Бир-бир затларым просто тас болуп кетгендиле. Алай да болады. Ансы бу бек сейирлик вариант. Хау, нек дегенде, былайда жангыз да бу немеде, не затды? Бу нарт эпосну жюрютгенлеринде Болат Хымыч бла Авар хан. Авар деген ол... Авар деп айтасыз. Авар, хау. Хау. Аллай бир гуннское племя болгъан. Бек жигит, жерни башында болмагъан жигит племя болгъан. Западный Тюркский каганатны окъугъан, ол гуннское племя дейди. Аланы юсюнден Европада кёп литература барды. Вот. Ала былай жарашып къалсала эдиле, ариу бютеу дунияны титиретип жашарыкъ эдиле, алай болмагъанлай, бир-бирлерин къыргъанлай тургъанла. Сора дюгерле бла бизде къалгъанла Авар деген. Ол ханны юсюнден жыр, Болат Хымыч бла Авар хан. Былайда миф бла история бир-бирлерине... Бирге. Хау, хау, бир-бирлерине былай келишгенча алай болгъан. Да сора, Хамит, архивигиз алай бай эсе, алай уллу эсе, ким биледи, алыкъа да табылмагъан жырларыгъыз да болурла, таурухла да болурла. Жууукъ заманны ичинде аланы да табарсыз деп ышанабыз. Да, сау болугъуз. Архивлеримде кенен кетгенме да, немени тапдым архивлеримде. Ол генерал Эммануэль 1829-чу жылда Къарачайны покорять этмегенми? Къарачайны. Ма Эммануэль аны юсюнден жазгъан затланы тапдым. Да сора, Хамит, жууукъ заманда дагъыда сейир документлени окъурукъбуз деп ышанабыз, жангы таурухланы, жангы жырланы да эшитирбиз, окъурбуз, ким биледи. Бюгюн а бери келип, бизни бла ушакъ этгенинг ючюн сау бол. Бу жангы китабынг ючюн а бютюн да энчи сау бол. Бу 500 болуп чыкъгъанды да, окъуучуну къолуна тюшсе, бек къууаныр деп, анга да алай ышанабыз. Сиз а бизни адабият ушакъларыбызгъа тынгылагъаныгъыз ючюн сау болугъуз. Мындан ары да бериулерибизге къараргъа чакъырабыз.